Syalom, horas ma di hita saluhutna angka amang inang, terkhusus tu ruas ni HKBP Galang Durian Maringanan. Asa rap jolo hita mangguruhon endenta manang na mangarata-ratai endenta tu Minggu tanggal 16 Oktober 2022, ima Minggu na pa-18-hon dung Trinitatis. Dohot topik, disarihon Debata do ganup na marungkil. Allah menjawab setiap pergumulan, ima topik ni Minggunta amang inang. Sian hita guruhon Mazmur na parjolo sian nomor 392. Na paduahon, tabuka ma sian nomor 489, holan ayat 1. Na mangihut, tabuka sian nomor 681 amang inang. 681 ayat 1. Na mangihut, tabuka ma muse sian nomor 487 ayat 1. 690. 497. Amang inang. 497. Ayat 1. Mauliate godang ma di hita saluhutna, mauliate nang di Tuhanta.